Salve, salve, salve família, Cleans Mano Punga MC Pica dos Pica. Antes de começar vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like para subir retenção na YouTube família. Sima bu sabe, Pica dos Pica nunca te decepciona, sempre te trazer conteúdo para nós pisado. Você é nós que é chefe internet. Sima bu sabe, sa ta decorre um grande treta na rede social entre Rods Wiris ku Rony Cirilo, homem de di minis dja ba na dengue. Nton, xa-m da papu retu li sin sin, papu retu. Kuza ki N ta pensa, kuza ki N ta atxa, pika di spika sima bu sabe sen filtru N ta papia kel ki N ta pensa. Si bu ka kurti, aba di kurti, malta di nha grupu tudu sa ta rukuti. Nos ki é xefi di bondi. Sima bu sabe, Rony Cirilo kaba lansa se primeru hit na merkadu kabuverdianu, undi ki múzika sa ta bati txeu, múzika txoma Ai Prima Djo Bai Na Dengue. Nton, sima bu sabe, minis di praia gosta di dengue, gosta di kes dengue la, nton é si. Nton, kuzê ki sa ta pasa? Rony Cirilo, el é omi di un hit so, mano, xa-m fokadu, bo inda bu ten txeu sena pa bu kaminha, bu ten txeu hit pa bu tra, bu é artista di un múzika inda, di un hit, djo ten otus múzika asin, mas Bo konxedu komu un artista di un hit. Bu primeru múzika ki bati un milhon. Abo go bu ata ben da ma bo é xefi praia. Abo, Bebis Du ka xefi praia. I Tranka Fulha ka xefi praia. Bu ata intende un kuza? N ka ta fla en termu di kel rapaz ki ki rabenta ku beat. Matagal tanbe e faze se novu son ki e sa ta fla si, bu ata intende un kuza? Xefi praia. Es sa ta fla si xefi praia en termu di rapaz txeru maleta ka ba Kabu Verdi ta manti ta kume ta bebe ta gasta dinheru abo Rony di Cirilo bo ta da ma bo ke xefi praia o ki rapaz bai na vip ku karu ku dinheru ku minis bai ku rapaz tanbe tudu garafa ki rapaz poi bu poi bu mostra ma bo é xefi praia asi ya nu ta asi ya nu ta fla nha gaju bo é xefi praia o tanbe Ó ku da xis iti mo matagal, N ta fla, no, bo é xefi praia. Ó ku da 8 iti moda matagal, i undi ki bu bai bu da sold out moda matagal, bo é xefi praia. Inda timenti bu ka da its moda matagal, bo é ka xefi praia. Bo ta intende un kuza? Ke xefi praia é kes rapaz matagal, bebis du, tranka fulha. Inda ten otu inda. Ten monti rapaz ki é xefi praia, ten monti artista ki ki é xefi praia, ki da prova. Rony Cirilo, amo fla un kusa, abo gosi li é pa sta amigu di rapaz. Tudu kel ki rapaz fazi, panha un vibe dentru ku rapaz, fazi konekson dentru ku rapaz i trabadja dentru ku rapaz. Ka bu ben da gosi li ma bo é xefi praia nau. So si bo é xefi dengue, si bo é xefi dengue ya N ta intendi, ma xefi praia go nau nha manu. Mi ki fla-u, pika di spika ki fla, N sai ma ke vida txiga na bo nha manu. Si bo é xefi ke dengue di tra xapeu, nu ka sabe, ma bo xefi praia bo é ka é nha manu. Pega vizon. Gosi li, en vez di bu trabadja pa bu da prova, i ma ta kel fla ma kel primeru un di kes ki da parabens ma é bo, ma é dau parabens, ma é pou na xou, ma fla no, ma ka ta ku dama ku bagé bo ta kanta 3 ora, e bo kre fitxa palku nha manu. Bai ze ku ben, nha manu, kuza ku umildadi, trabadja ku umildadi, faze ku umildadi, bu sta na bon kaminhu sin. Bu kumesa na bu paiaiá, bu paiaiá da sertu, pamodi bu foka, bu trabadja, bu bai ku umildadi, bu ta bai lonji. Si bu inda pa ignoranti gosi li, bu ta intende? I da pa aroganti, bu ka ta bai lonji, bu ta intende kuza? Pa bu txiga undi ki bu kre, é nisisáriu bu trabadja djuntu ku otus artistas grandi, bu sta djuntu ku otus artista grandi. Abo anti bu txiga topu i abo é xefi praia. Abo praia nton ka ten xefi, abo praia ka ten artista. Na modi? Bo ten ki ta ruspeta rapaz, bo ten ki ta ruspeta lendas, bo ten ki ta ruspeta ken ki abri portas. Sa intende kuza? Dia ku poi praia interu ta papia, ta papia, ta papia bu nomi, sima prima bai na gengi. Pa intende kuza? E pode da 5 verson di prima bai ta bai ba na dengi, sima matagal, go bu pode fai bifi ku matagal, bu pode fai bifi ku matagal, kela bu pode fai bifi ku Rodis Wiri. Mas kel novu son di Rodis li, kel li skese. Pa intende kuza? Rodis é sold out na Portugal, sold out na Cabo Verde, sold out undi ke bai, na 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 na. Na Merka nen ka meste fla pamo Rodi dja Merka é se kasa, Merka dja e ta bari mo ke ta poi Nton é si mano, o ku ata ben ku bifi ku rapaz, ruma bagaji, ruma maleta bu ben, bu ata intende kusa? Ka ben so ku prima dja ba na dengue no. Ben ku tudu pamodi rapaz dja ten merkadu ki es sta konstrui grandi. Es ten un sena ki sa ta bira grandi. Abo tanbe su sta na kul umildadi faze konekson ku rapaz bu ta bai más lonji. Bo ta ntende kuza? É kel-la ki N sa ta fla-u nha manu. Ka bu ben da pa rei i undi ki bo bu ka ten koroa inda. Bo ta ntende kuza? Panha koroa trabadja, bu panha koroa poi riba kabesa. Bo fla gosi li mi N ta faze parti di kel kolmeia la pamodi N ta faze parti di kel game li, bu sa ntende un kuza? É kel-la ki falta-u, panha kel game la, bu trabadja, trabadja, konsistênsia, bu da prova. Artista di un hit di un milhon na youtube i na ka nada no, posa monti artista di un milhon na Cabo Verde na youtube la ki ka ganha txeu dinheru, ki ka ganha txeu dinheru, ganha popularidadi, ma kaba nun kau, ten bué, ten bué, ten bué nha manu. Bu kre pa N fla-u? N ta fla-u e, nha broda. Mi N sai ma senpri ki N fai vídiu, ki N fai meme, bu ta panha bu ta posta. Bu ta intende kuza? Mas, nada kontra Cirilo, nada kontra múzika di otus artista i u ki N sa ta da nha opinion, ma Cirilo ten txeu ki trabadja, ma el ten txeu ki mostra, el ten txeu ki da prova. Bu ta intende kuza? Prova ki el ten ki da. Si el ka da prova, é dor dia. Bu ta intende? É isu. Nton, fladu TCEP. Xefi praia ba ta intende un kuza nton matagal ta mete si novu múzika ki sa ta tra xa djobe nomi di múzika li pa N ka era pamodi sinon é konplikadu bo rapaz ten bifi bedju mesmu ma bedju nha manu xa N djobe li xa N djobe xa N djobe xa N djobe li rodis li. Undi Rhodes, undi undi ki múzika ki Rhodes sa ta lansa li mo? Ken ki donu di praia? Nton, ki surji tudu kel treta li pamodi kel múzika ki ken ki donu di praia? Eh man, mi N ka sabe tanbe ken ki donu di praia, ken ki donu di praia. Go, Cirilo atxa ma Rhodes fla-l, manda-l bifi. Na, na Rhodes, abo si Rhodes sta na un klasi altu, si sta na un patamar altu, el ta kre bifi ku un algen ki ta agrega tipo el. Bo ta intende kuze? Nau. Rhodes ka ta ben bifi ku un algen ki sta na un patamar más baxu ki el. N ta kre gosi li pa Rhodes sa ta faze un bifi ku Dynamo. Nau, N ka ta da izénplu. Djodje, bo ta intende un kuza? E kel rapaz, kel rapaz ki ta da engajamentu, bo ta intende kuza? Kel rapaz ki ta da engajamentu, é kel-la ki N ta kre odja. Má, abo ken ki é donu di praia? Nhu fla-l li, Cirilo nton ki é donu di praia gosi li? Oi, ka ten ruspetu pa rotu da gen nomu. Pode tene kusa, Cirilo ki é donu di praia, xefi praia. Abo undi ku po Bobi Living, undi ku po Rodis Wiris, undi ku poi tanbe so ke so nomi ke so so nomi, nomi di pe, xefi praia. Rapaz, anho ka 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 ruspeta gen nomu. Xefi praia. Abo undi ku po xefe xefi, e xefe xefe. Nton, nton bo nton múzika tanbe ne ka di bo. Pamo xefe xefe ya kantadu un bes, ba ta intende múzika, ba ta po nomi di bu álbum, di bu EP, xefi praia, u ki ya kantadu un bes. Nhu poza nha manu, nhu poza. Ba ta intende kuza? Tenta txiga más prósimu di rapaz ki sta na topu, ki pode po na sénas, ki pode da un kaminhu diferenti, rapaz dja dura ta fai sénas, ben ku más umildadi, trabadja más, foka más, ménus paiaiá. Ba ta intende un kuza? Dja txiga un milhon. Pa N fla kantu di rapaz ki txiga un milhon ki ka ki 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 ka ben Europa, bo ya ben Europa sen un milhon. Ate múzika bati 300 k, bu ben Europa, pati. Dja bati un milhon, gosi bu pode ba más lonji. Mas, bai ku umildadi, bu ta bai lonji. Ka sta nun artista na Kabu Verdi, xa N fla, un di kes ki faze más barulhu na Kabu Verdi ku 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 afrobeat, afro, é bebis du ku akondize ku toru na kel son ki badjon. É di kes rapaz ki rabenta mas, kel son rabenta pa Europa interu. Matagal tanbe ben ku si vibe, rabenta pa tudu ladu. Tudu kobon ku ladera ki ningen ka sa kriditaba ma brother ta spladi ma mi pensa ma ma Roy ta da un son ma ta ba. Nau! Gaju da un, da dos, da tres, da kuatru. Ba ta intende un kuza? Amizadi ta fla, matagal la ti kantu ki ta bai propi. E sta na. N ka sa kantu ta bai. Nton é kel-la manu. É konsistênsia, é faze trabadju kontise, é faze kolaborason ku otus artista, diziversifika ku otus artista. É kel-la ki múzika ta bai lonji. Bu ta intende kuza? Bife é saudável, bife é bon. Tudu algen ta ganha engajamentu. Right. É isu mesmu. Nton, N ta ben poi kel vídiu li ta pasa várius sénas, várius vídiu, várius print. Nhos fika ligadu. Li é Pika di Spika, é Sen Filtru. Ô, Cirilo. Bo ki é donu di praia? Si bo ki é donu di praia responde kel vídiu li. Matagal fla ken ki é donu di praia? Matagal fla ken ki é donu? El nu ka sabe ken ki é donu. Se Matagal, se Cirilo, ô Prego Prego, ô Tranka Fulha, ô Bob Living, nu ka sabe ken ki é donu di praia. Nton, Matagal sta traze novu múzika, ken ki é donu di praia? Ken ki é donu di praia é pa prova ku hit ô pa prova ku dinheru? É un ô otu. É si ki N ta atxa ma é donu si. Matagal, tudu múzika ki el lansa é hit. Tudu show ki el bai é hit. Undi ki el bai, tudu algen krê ba matu. Ba ta intende kuza gosi? El lansa donu di praia. Abo kes son ki el lansa el ku vadu pa nu kume kamaron la. Nah mo rapaz so rapaz na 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 rapaz nhos é mutu mau tanbe mo. Nton isu nu ta fika pa li 3F na kaza sen filtru Rony Cirilo toma atenson ha 1 milhon ka signifika nada nha brother 1 milhon na youtube ta kunpradu nha brother fika ki fla ba ta intende kuza fui.